Чӑваш Енре икӗ пысӑк хулана ҫыхӑнтаракан ҫӗнӗ ҫӗрмӗш маршрут уҫӑлчӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хушшинче малашне троллейбуссем ҫӳреҫҫӗ. Обществӑлла транспорта пассажирсемпе пӗрлех республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хакларӗ. Хуласем хушшинче хальлӗхе тӑватӑ троллейбус ҫӳрӗ. Кӑҫал тата 11 туянма палӑртнӑ. Вӗсем Шупашкарти университет урамӗнчен пуҫласа Ҫӗнӗ Шупашкарти библиотека чарӑну таран ҫӳрӗҫ. Троллейбуссем халӗ 101-мӗш С маршрутпа чупакан автобуссене ылмаштарӗҫ. Транспорт сменӑра 1500 пассажир турттараять. Троллейбуссем 13 е 20 минутран ҫӳрӗҫ. Электричество сечӗсӗр вӗсем 30 ҫухрӑм кайма пултараҫҫӗ. Пӗр енне ҫул 48 минут йышӑнать. Ҫынсем ҫӗнӗ маршрут уҫӑлни пурнӑҫа самай ҫӑмӑллатнине пӗлтерчӗҫ. Пирӗншӗн питӗ лайӑх ку троллейбус. Питӗ хытӑ савӑнатпӑр эпир. Нумайӑш ҫӳреҫ пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкартан кунта ӗҫе, Шупашкара. Маршруткӑпа та ҫӳренӗ, автобуспа та ҫӳренӗ, попутный машинсемпе те ҫӳренӗ ӗҫе. Самом деле тертленеҫҫӗ Ҫӗнӗ Шупашкар ҫыннисем, особенно Юраковӑрисем. Халь ку пирӗншӗн питӗ пысӑк, мӗнле каламалла, савӑнӑҫ. Алена Изванова вара Шупашкарта пурӑнать. Унӑн виҫӗ ача. Вӗсемпе час-часах химиксен хулине ҫӳреме тивнӗренпе ӑна та транспорт ыйтӑвӗ пӑшӑрхантарнӑ. Халӗ ку ҫивӗч ыйту ҫӑмӑлланӗ. Ҫӗрмӗш маршрутлӑ троллейбуссенчен пӗрне Наталья Гайдамах водителе шанса панӑ. Унӑн ӗҫ стажӗ 15 ҫул. Эп шутланӑ тӑрӑх, малашне Ҫӗнӗ Шупашкартан тӗп хулана килекен ҫынсене валли сӗре лайӑх пулать. Эп илтнӗ тӑрӑх, нумай халӑх вӑхӑтра ӗҫре ҫитме йывӑр теҫҫӗ. Ҫак маршрута уҫнӑ хыҫҫӑн халь ҫынсем, наверное, тӗп хулана вӑхӑтра ӗҫе ҫитме, вӗренме ҫитме ӗлкӗреҫҫӗ пуль те. Ку чистый водитель валли троллейбус. Пӗтӗмпех алӑ айӗнче механика, электрика йӑлт лайӑх шутласа тунӑ тесе шутлатӑп. Троллейбус хакӗ 23 миллион тенкӗ. Республика хыснинчен 12 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Пӗтӗмпех пассажирсене меллӗ пултӑр тесе тунӑ. Салонра ҫичӗ видеокамера. Троллейбус пӑшӑрхансах 88 ҫынна турттарма пултарать. Пассажирсем хӑйсен кӑткӑс ыйтусене яланах ҫӗкленӗ, ҫӗклеҫҫӗ те. Ҫавна май эпир ҫак конкурентлӑ средара туса парасшӑн пассажирсем валли лайӑхрах майсем. Вӗсем ӑшӑ троллейбус ҫине ларсассӑн, ӑшӑ автобус ҫине ларсассӑн, ҫӗнӗ транспорт ҫине ларсассӑн кӑмӑл-туйӑм яланах ҫӳллӗ шайра. Шупашкартан Ҫӗнӗ Шупашкара ҫитме 26 тенкӗ, хуласенче 22 тенкӗ. Транспорт банк карттипе тӳлесен йӳнӗрех. Троллейбуссем ӗҫ кунӗсенче ирхи ултӑ сехет те ҫичӗ минутран пуҫласа 18 сехет те 40 минутчен ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Семен Антонов.